marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia namano palangit dohotan on. Di pasaur madamena tutod dita, amen. Rap mahita madok tangektai, alejis pereng hami narison, pinorman mido hami salut na narison, saya siro hamdi hami sepangulu hami. Amen. Marede hita sian buku de nomor 125. Sana tinogihon ni todi ni debata, akaido anak ni debata, los todi ido maka tidak kod ditodita, pabuan natutuhita anak ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham di hami, ay daktar bayan hami patupahon na dinggan, muloso hodongan nami. Ibaheni, selehon madihami rohasian banua gijang. Asa malohami manibangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Sedongani mahami, asamian hami di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Idongani Tuhan di batama hitaun salutna. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jahama hatani debata nagabisikan ni patik di hita sadarion di mana tersurat di Roma 12 ayat 2 tabah 10 sada tangi homma. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portipion. Ale gabe ibaru mahamu tumuba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Imanauli nahinahalasonna dohot nasundengkan unang sumurut ringgas ni rohamuna partod dinagirgir mahamu oleh hamuma Tuhani ido saatna rap mahita mangido ale Tuhan dibata saya pargugui mahami mangulahon lahobat Tuhan. Amin. Marede hitesian bukede nomor 525. Sangat di Jehovah di matanya, amin.
ita manopoti dosata tu debata. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Odo napatupaon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anakmu aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham dihami akan mengarsakot dosa nami nuaing tuho. Sesahapom matu bagasan rohanami asesani dosa nami napina tupami. Lemah tuhami todimna badiai asahot hapor siaon nami diasini roham. Argugui jalo urupi mahami lama kotapon nasa dosa dohot roha portipion. Aso pasat hami diri nami ima daging dohot tot dinami gabi pelian na mangulu jalan abadia tuho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringat tu hasesan ni dosa. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalausim. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mula maho tuau. Ay ahu dosi paluaho. Kasangapon madi dibata na digijang. Amin. Maredehi tesian buku ede nomor 677. Epistel ni minggu teto sadarion di mana tersurat di 2 Musa 10 walu mamukamai di ayat 10 itu saat 20 tolu tajahama marsori-sori. Jadi di dok si matua dulu ni si Musa matu ibana dang denggan nabi nahenmi. Onpe tangihon ma suarakon uparrohai peho asa didongani di bataho homa madapotut di batas sikat ni bangsoi jalau homa pasaton akka hatai itu di bata
Alai yang goho lului mas yang sadok bangsoi bawa akan namar si hohot marroha akan nama kabiari di bata bawa parroha nasi tong akan nama kegigihon pangomuan na soturut ima pabakit bayan idu gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 dalam marsa 10. Molo di bayan hosong ni jala roto na ni dibata tuho manulupi jadi manahan maho maka jongjokon muli madohot sadok bangsoon tu ingana na nabi mardame-dame ido sahatna martua makan ubg jalan upeop hata ni dibata. Amin. Marete hita sian buku de nomor 763. Rab mahita makatidakon hata haporsea otai au porsea ide bata Jahoba ido ama parguguna suatu dusan na tuma palangit do tanoon au porsea i Yesus Kristus anak ni debata na sasadaya ima si Maria na gabe-gabe sia tondi porbadia andorang suahu. Tua tu banu turun itano namula mangulu di hari patuluhon nama naik terus unggola hundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargugo nasu hatu dusan isi mai mana pai mamula sogo tu tanoon mangumi alak na mangulu dot mate au porsea ito di porbadia jararong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia dot dihasesani dosa dot diatai nama dok Ula mangulu sogot daging ni halak nang ma. Oh dia nguluan nasora sudah. Amin. Marede hita saya buka de nomor 130 itu. Di bata ama nabi na marhabang so di badagnya. Mulai hati Tuhan diasi do kolong di roham nasi tetong mengiring-iring daging na dinami. Di
Kau berhatodo kami sebagai nami gaduk bersada-sada sebagai nabi narbadiam mon. Asa marsaur kami ali Tuhan. Kami sama kami. Marsaur kami dohot tomar hiti-hiti hatam. Ali Tuhan. Yang bigiun nami mah hatami Tuhan. Pasu-pasu manggul nami. Pasu-pasu roh anak pikiran nami. Patingkir pinggol nami dohot nami. Asa marhiti-hiti hatam lam. Margugo kami ali Tuhan pinggul nami. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Rupa saat kami tayang nami kehidupanmu. Amin. Nah hinaholongan di bagasan gua ni Tuhan ta Yesus Kristus. Rupuk di minggutta sadarion nanayang si bigota. Di mana tersurat di Markus 10 ayat 25 tahat 45. Ucahahom ma dihita. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus dohot si Yohanes. Akka anak ni si Zebedeus ay hatanasida guru nami adong do pidangido ni rohanami sile honommu tu hami nian gabininna mamaddo nasida ayah do pidangido ni rohami sile hononmu tu hami nian ay gabininna maddo nasida ayah do pidangido ni rohamu bahenokku tuhamu dungi didok nasida ma tu ibana naing bahenonmu hami hudul dihasangapon mi nasada usiamunmu nasada nari tuhabirangmu alai inna Yesus mamadok nasida dang diboto hamu na pinangidomu nai tuk tarinum hamu ma si inumokki tung terparidi hamu ma si paridioki gabi didok nasida matu ibana terbahen hami dok dungini na Yesus mamadok nasida tutudo nian inumomuna do si inumoki jala paridio muna do paridio si paridioki alai nama bahen hudul tu siamuku dohot tu habiraku dang guru diawi yak kanong di narade yaddoi alai duk terbegei tu nasapului gabe sugu marohana sida di si Jakobus dohot si Yohanes jadi di papung Yesus mana sida di nama madok nasida di boto hamudo dirajai akka si gom-gom bangso do parripe nasida jala dipaksa akka nasangap na do nasida alai unang masongoni anggo di hamu manangisi hamu nagiot sangap ima gabe panguloi idonganna jala manangisi hamu nanaing perjodo ima gabe naposo di donganna saluhutna ainang anak di jolmaipe dada asa diuloi halak ibana ubahen naro ibana do balik panguloi dalam mangalehon posana pahen tobus ni torop jolma di masahatna anguluan do hatang anguluan do hatang si begeon nami
lomba jolo di hita saluhna. Nah hina holongan aka amang damang dainang dohot hahanggiak kana pinaribot bagasan kuan Tuhan ta Yesus Kristus. Radak sala molo tadok sudedu hita naing molo besar dohot terpejulu manang na dok terkemuka besar dan terkemuka molo bahasa Batak mol perjulu besar nasangap dohot perjulu. Jadi molo di bahasa Indonesia tabu dohonon besar dan terkemuka. Sudedu rahita setuju tong sudedu hita nanaing besar. Semua kita mau pengen besar juga, pengen juga kita terkemuka. Neng dijulu, di dia pe hita neng dijulu, dipakatai ope, saya wolo do neng dijulu. Sipata di dalam pe neng dijulu do hita. Nak pesok dingkak kita tujulu, ikut tapaksa do ikut dijulu hita. Di lampu merai, ikut neng dijulu do hita kan? Nah, omma namasa di hita kajolma. Di halak Batak pe adong di dokon sada upasa madok. Si bora guguk dul otik. Mamora hita luhut alai sumuru ngawotik. Alai molo lasrohana molo nga tiboy mana sedonganna. Usangap imana sedonganna. Umalo imana sedonganna. Jalaido pangalahon hita di hajol monon. Dangadong naulo ibu dini amang amba juawin na daong saya tordeng dijulo do disudedoi ditong-tongani masyarakat ditong-tongani huria pe masa lo songoni saya tordeng dijulo terlumo bira dihitak ka maksud ba akara paula ay tor saya dijulo do hita hudul kan ngadi pasangap pita dijulo hudul alai memang ngai bakkona ima bakkona molo dihita hajol monon saya neng dijulo Ombandaneng si hata-hata sebagai setikyon molo tabereng menjadi terbesar dan terkemuka. Sebenarnya apa yang salah? Dangadong na salah. Neng belgahi ta nek sangap tidak salah. Jala molo bel sangap hita terkemuka hita mas mendarohata. Sangap dongatta, terkemuka dongatta, las maruhata. Molo di dalam hajal manope pencapaian nabaga de nauli, pencapaian nauli. Asa dinggan do hira sude. Ali unak kolak kita dinggan, ikut dohok dotong nang akka dongatta pe. Jadi bagasan natus kok bahasa sadarion gimana nek tahatai. Taringot tu si Yakobus dohot si Ima na pasahaton pangiduan na Tuhan Yesus. Di pasahat ma pangiduan na sida Tuhan Yesus alai pangiduan ni dang itor diadu si Tuhan Yesus. Pangiduan na sida tidak disi asa diperkenankan na sida hudul sogut haduan kelak dalam kemuliaan Yesus. Satu di sebelah kiri, satu sebelah kanan dan satu di sebelah kiri. Ya permintaan sebetulnya adong do latar belakangna. Adong do latar belakangna. Ibu asa ikut pangidun ni halahonon. Molo tabereng yang perikop sebelumnya nung adi pabuat Tuhan Yesus nandeng laut tiki nama laut tu Yerusalem. Nanaeng mai mana di pasahat akka halak parisi akka siboto surat jala uhumon na may bana jala mate may bana alai bongot di mana akan bangkit dia pada hari yang ketiga. Di dalam pikiran mereka ya tentu molo bongot Yesus bagaimana nama raja. Dan kemudian molo tabereng sian hatan itu Yesus ngatak kasih dokon nanaing laut tu Israel
Nanaing imana mate jala bangkit pada hari yang ketiga. Molo taida sian akka secara budaya nih, kultural di halak Yahudi pe. Pangatusyun nasida, pengharapan akhir zaman nasidai, ima sada pemulihan kerajaan Allah di dunia. Makirim do nasida, gabi jongjong sada harajau muse, sikka ni akka harajau Israel na julu. Songon harajau ni Daud dohot si Salomo. Di akka bangsa tunduk kepada Israel. Semua akan tunduk kepada bangsa Israel. Akan berada di bawah kekuasaan Israel. Israel lah yang mengendalikan. Dan kemudian mereka, orang-orang yang di sekitar Yesus, akan duduk bersama-sama Yesus dalam kerajaan itu. Pemahaman mereka seperti itu. Mereka pikir Yesus itu datang untuk mendirikan kerajaan dunia. Kerajaan Haportibion. Ada presiden, ada perdana menteri, ada menteri-menteri segala. Ada peguarda, ada pe akadirjen, segala macam. Mana tubuh di rohana nasida, gabe di pasahat nasida pagi don nasida tu hatta Yesus Kristus. Di hamu akadongan, molo tabereng do, dang ditordialusi Tuhan Yesus puasa. Puasa menang dang idokon. Tidak terrealusi. Hal duduk di sebelah kanan dan kiri bukan aku yang menentukan. Ina saya. Alai didokon. Dang di boto hamu. Kau tidak tahu apa yang kau minta. Sebenarnya apa yang terjadi? Yesus tahu apa yang ada di dalam pikiran mereka. Hita pihak kadongan. Sotung berbunyi-bunyi hita. Dunia pe hita tapa bunyi nabi gasar hak tahun Tuhan tahu. Ibu Tuhan itu. Ditiki masa perbedaan pertengkaran antara mereka para murid. Mereka juga tidak terus terang kepada Yesus. Tetapi di sana dituliskan pada pertengkaran itu bahwa Yesus tahu apa yang ada di dalam pikiran mereka. Hati-hati hita te. Unang berbunyi-bunyi hita. Patar dui sude dia dopan di debata. Yang adok nasu tarida. Ahape taulahon, ahape tapikiri dari bagas terhata di boto Tuhan itu saluhuna. Alai di dok Tuhan Yesus nasida. Memang kamu akan meminum cawan. Kamu tidak akan tidak tahu apa yang kau minta. Dapatkah kamu meminum cawan yang harus kuminum dan dibaptis dengan baptisan yang kuterima? Bolo pangatusion na di bayan Tuhan Yesus. Yang boy ho soni iterneng budul horizon. Yang boy. Semua orang mau hebat. Semua orang mau kaya, semua orang mau dipakai Tuhan. Tapi ada harga yang harus dibayar oleh kita semua. Hidup di sana. Dapatkah kamu minum cawan yang harus kuminum? Dan dibaptis dengan baptisan yang harus diterima? Udah kita menderita. Sangat Tuhan Yesus. Udah kita mengalami baptisan dari Tuhan Yesus mati. Odon na dipidang gidon ni Tuhan Yesus. Alai didok nasida terpatu pahami do. Kami dapat. Didok dapat. Sebetulnya dang na dia nasida. Angko alus nasidai. Alai sebetulnya dang nasori boto halahi hakikat kerajaan Allah bukan tidak tahu. Yesus sudah berkali-kali mengajarkan mereka mengenai kerajaan itu seperti apa. Dan mereka tahu ada kerajaan dunia, ada kerajaan surgawi. Mereka tahu, tetapi itulah pakoni hita. Tidak mau tahu. Kadang-kadang na perlu dihita itu na taboto. Alai molodang rikot dihita dak taboto, pulo sa taboto. Tidak penting sama saya.
tidak perlu tidak tahu, tidak kita tahu. Alai molo narikot di hita, saya talului mau asa dapot. Mana masa di hita alai kamang denang. Alai di dok Yesus mau musik akas. Hal duduk di sebelah kananku atau di sebelah kiriku, aku tidak berhak memberikannya. Itu akan diberikan kepada orang-orang bagi siapa itu disediakan. Dang na diboto Yesus. Indah sian hajal maunna dang diboto Yesus. Jadi memang itu adalah suatu sikap juga bagi Yesus bahwa dia tidak mentang-mentang. Ya. Yesus datang dari surga. Dia adalah Allah, dialah Tuhan kita. Tapi dia datang ke dunia dalam rupa manusia, menghamba dia di sini. Tapi sebagai hamba, hatinya sebagai hamba. Tidak dia di sini sebagai hamba, tetapi hatinya sebagai Allah. Tidak. Dia benar-benar sebagai hamba. Dia tidak tahu. Dan ibu Tuhan Yesus. Alai ima hakikat anak. Songoni masih ada contoh sebenarnya sudah dibikin Yesus di situ contoh bagaimana kepemimpinan yang benar. Dihamu akadongan kalau tabereng diaka namasa di hita gudang do tong akka cobaan-cobaan namasa di tonga-tonga tak. Puasa masa suku-suku non gudang do mendorong nasida digoda do nasida asa mabain suku-suku Tuhan Yesus asa boy tolhas nasida boy gabe hudul di siamun do di hapirang Yesus molo ta bereng akadongan Tuhan ta Yesus pe ya do tong diujuni Yesus juga pernah dicobai oleh iblis 3 kali. Dan satu di antara 3 itu adalah mengenai kuasa dan juga kemuliaan. Tapi apa kata Yesus? Yesus menolak apa yang dia minta supaya menyembah 3 kali. Tapi yang kedua, Tuhan Yesus dicobai untuk mendapatkan kuasa kemuliaan. Saudara-saudara yang terkasih, kita juga senantiasa dicobai iblis. Karena ternyata begitu 3 kali iblis mencobai Tuhan Yesus, maka dia pun pergi dan dia menunggu waktu yang terbaik. Pai mau di simolis do, adong tikina lehet lau mencobai hitam. Jadi dia tidak pernah diam. Dia selalu mau tahu. Ya, mau tahu di dokon kan. Songon biat nanaing mebudut si panganon nak. Jadi inilah mendorong para murid-murid itu. Sehingga mereka juga ada ambisi kedudukan, ambisi jabatan, ambisi kekuasaan. Mana mabai sega di tonga-tonga ni hita. Di tonga-tonga ni punguan, di tonga-tonga ni huria pe. Asa do songonon. Di kantor. Beberapa kali, berulang kali disampaikan bagaimana perilaku orang sebagai orang yang memberikan layanan. Bagi dok service provider, ya. Penyedia layanan. Alai dang menyediakan layanan. Teneng digijak dong. Mula pelayan ditoru do, dang digijang. Dang itor sa ibuto na digijang. Ala na ikon turun dari mana tu toru, asa boy mana. Aha na masa. Ikut patuturon na diri na. Asa boy langgeng kepimpinan ini. Nah hinaholongan ibagasan kuanit Tuhan ta Yesus Kristus. Dia kecobaan na masa kita. Memang gudang do aka nagabe baik kita gale. Gudang mabaik kita gale
apalagi situasi maingon, situasi ini pandemi Covid. Sering do hita noaeng ala bagida situasi budang niaka terpapar, lebih terpengaruh do hita secara psikis. Kali hita. Olo gabe suri HP polan na ahado batuk sautik nga gabe bulu-bulu dia. Macam tapi kiri. Tahun nama noaeng ujung ni bertibion naroha. HP budang do pihak ke kirimun. Damang dainang ditiki pamasaon sebetulnya nunga berulang-ulang Tuhan Yesus paingoton akka sisianna. Tuhan Yesus mengingatkan murid-muridnya, asanian alahi unang sai adong perselisihan. Sudah 2 kali mereka bertengkar karena menuntut, mengirim, mengharap isi manubal gasya kami. Siapa yang paling besar di antara kami? Saya ondo pertentangan namasa di perdalanan ni Yesus. Tapi hiado Tuhan Yesus mabayan danak baik tu tonga-tonga nasida. Asa di boto nasida. Songod danakon ma kepolosannya. Manabui gabi pemimpin. Dihita kadungan walau hita makatain wang di sesuai do terbukta pemimpinan yang menghamba. Walau ahado kepemimpinan otai. Kepemimpinan itu adalah suatu cara bagaimana kita mempengaruhi orang lain untuk mencapai satu tujuan. Herau manuai padi secara ilmu pengetahuan sekuler ya. Omma di dokon. Alai gudang dope akap pangatusion manang definisi ni kepemimpinan non. Alai na hobar tu hita sadarion didok ma kepemimpinan yang menghamba. Waduh kepemimpinan yang menghamba on agak unik don sebetulnya. Alai tahun 1970 ngadong sada ahli mabayan sada formula luar naison servant leadership, kepemimpinan yang menghamba sebenarnya sudah sama, kepemimpinan yang melayani sama saja. Jalan nggak dikembangkan non, jalan saya ada mata kuliah wajib don bisa ada perguruan tinggi di Amerika Serikat. Karena begitu pentingnya bagaimana melayani orang dengan baik. Alai beda doon. Ahana diajar oleh Tuhan Yesus tu kita. Anggo di dunia bisnis, adong dari hirimba, ada kompensasi yang diharapkan, ada gaji, ada bonus. Anggo di hita di hapor siota danga dong, polan pakiribon do, pakiribon hanguluan perlu disaling lilingna. Ido anggo upah nanaing dapot tak. Walau tabereng jauh rupani ahado hamba. Boleh dok kepimpinan dah kaning kepimpinan yang hamba. Ahado hambai. Saja hamba jauh di Lukas 10 itu, Lukas 17 ayat 7 sampai 10. Dok di si siapa di antara kamu yang mempunyai seorang hamba yang membajak atau menggembalakan ternak baginya akan berkata kepada hamba itu setelah ia pulang dari ladang, mari segera makan. Adong, lima suku-suku di Yesus. Bahkan sebaliknya ia akan berkata kepada hamba itu, sediakanlah makanku, ikatlah pinggangmu, dan layanilah aku sampai selesai makan, sampai selesai aku makan dan minum. Dan sesudah itu engkau boleh makan dan minum. Adakah ia berterima kasih kepada hamba itu? Karena hamba itu telah melakukan apa yang ditugaskan kepadanya. Demikian jugalah kamu apabila kamu telah melakukan segala sesuatu yang ditugaskan kepadamu. Hendaklah kamu berkata, kami adalah hamba-hamba yang tidak berguna. Kami hanya melakukan apa yang kami harus lakukan. Hamba tidak
tidak dipandang apa-apa, tidak punya hak karena dia sudah dibeli oleh tuannya. Hamba, alai olodo hamba, au hamba Tuhan. Sonakian alai dak songon hamba, dia bisa songon kepala. Saya hamba Tuhan, tapi seperti kepala. Sian nada-nada pakata yope saya tok tibuk. Tabereng manuai gurang dia ke hamba Tuhan nuai. Mangarimang dia ke dikot di perguduan segala pari. Hamba Tuhan. Molor tabereng dia pitu didokon kerja keras. Hamba itu kerja keras. Ya, sibuk dari pagi sampai malam melakukan sesuatu untuk tuannya. Jangan dong waktu untuk main game. Jangan dong tiki laumang nonang. Kerja keras dari pagi sampai malam. Ima hamba. Kedua mengutamakan tuannya. Hamba mengutamakan tuan dan mengutamakan diri sendiri. Tuan naido diutamakan. Anggo hita daun. Aujo. Saya dulu. Baru nanti Anda. Baru mangape di pertanyaan Allah masih sul-sulkan. Masa doi? Kenapa kita tidak bisa kalau kita hamba Tuhan? Kita orang percaya adalah hamba Tuhan. Jangan ikut nasi tua, jangan ikut nasi gabe perhangir, adita. Tahu? Semua kita orang percaya adalah hamba Tuhan. Harus kita sama melayani Tuhan. Jadi korab dohita, damang denang. Mengutamakan tuannya rakani. Diutamakanlah tuannya. Terutama hamba dongata. Talean, taloas. Silahkan amang. Adong do masa wanika? Silahkan amang. Odang, putar di suluk dodongan nih. Nah betuluhon adong do penyerahan diri secara mutlak. Total. Pilihan di mana diri dia total? Tuan nak. Yang adong bena asing. Olah tuan non nama alane aha. Alamul sok tuan non mau bagaimana? Karena dia di bawah kekuasaan tuannya. Ini hamba. Kita mau menghamba seperti ini. Sikap sebagai hamba. Dan mengihut kadongan doktong tidak berharap ucapan terima kasih. Yang dipangidon. Anggo hita. Padok melihat TPC boto. Kalau songonon nama dangarok pola si tidak songon dangarok tidak akan terjadi di antara kita para hamba juga. Madok mulai hati besi boto. Ketika hamba itu telah melayani tuannya, ia tidak mengharapkan terima kasih dari sang tuan. Ia melayani karena memang itulah panggilan hidupnya. Ia tidak peduli dengan yang namanya pujian, tepuk tangan, sanjungan, aplaus, tidak perlu dimanai, tidak perlu. Ucapan terima kasih tidak perlu. Kenapa? Karena kita ketika masih mengharapkan pujian dari manusia, ucapan terima kasih atas pelayanan kita, maka kita belum melayani Tuhan, tetapi masih melayani sendiri. Yang Tuhan nata layani. Dirita dok. Dan mengihut kadongan adong do tong do son lima dadanai bertanggung jawab. Jadi molo budak hambaon bertanggung jawab do responsibility. Dia melakukan apa yang ditugaskan oleh tuannya. Dia melayani karena tuannya memberikan tanggung jawab. Maka ia lakukan dengan segenap hati, bukan karena paksaan atau karena gajian. Tuhan akan mempercayakan banyak hal yang lebih besar kepada kita ketika kita dapat dipercaya dan diberi tanggung jawab.
Demikian hamba. Apakah kita mau menjadi hamba Tuhan? Apakah hanya sekedar label kita hamba Tuhan? Kalau kata do dihita hamba Tuhan, jadi tapang Yahud itu jolma hamba Tuhan nih. Jadi di mana-mana itu tempat hamba Tuhan itu ada dua rahai. Kalau di pesta-pesta nih hal kita pe bangulan nih huria hamba Tuhan, ngai adong inganan terhormat. Kalau tapi hutihut pe sian mula nih guar minister berubah menjadi referen. Anggo minister mau di akar kata nih minister itu adalah minus. Sebenarnya tidak ada apa-apanya, budak. Alai bergerak manuang di Eropa menjadi referen yang terhormat. Sebetulnya hamba do. Kita hamba, kita semua hamba. Ikonulah honot tado songon ulaun di hamba. Alai dang nahita gabe hamba, dang gabe hamba benar-benaran, tetapi sikap hamba itu kita ambil. Dang nagabe tong gabe hamba hita lahu tatu jabun dijol mata ulahon sebagai hamba di sidau. Tapi sikap merendahkan diri. Kita kerjakan apa yang patut kita kerjakan sesuai dengan firman Tuhan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, kita melihat betapa besarnya godaan-godaan kuasa dalam diri kita. Ya. Godaan kuasa, godaan kedudukan, godaan terpandang besar, terkemuka, segala macam. Sudah mai. Saya nang dijolo, datu bibbo, mana masa. Waharo benotta asaboi kita bangadopion. Perjulu memahami hakikat kepemimpinan. Kita pahami hakikat kepemimpinan. Ya, prinsip kepemimpinan dalam kerajaan Allah bukan hanya berbeda, tetapi juga bertentangan dengan prinsip dunia. Yang hola berbeda, bertentangan. Unang dipatudus-tudus, bertentangan total. Dunia menekankan kepemimpinan sebagai kekuasaan. Ya, kuncinya penaklukan dan penundukan. Boy ditaklukkan dengan ditundukkan, asa disubordinasikan, ditoruna. Yang be yang kenido. Itu anggo pangatusian ni portibion. Model kepemimpinan seperti ini penekanannya terletak kepada pemimpin. Di pemimpin itu sudah kuncinya. Mereka mengendalikan bawahan dengan tekanan. Mereka yang pada akhirnya mendapatkan keuntungan, ketaatan dari bawahan diperoleh melalui paksaan. Sian pandangan aportibion. Alai di bagasan kerajaan Allah, tidak disi penaklukan dan penundukan bawahan bukan, melainkan pelayanan dan penghambaan pemimpin. Pelayanan dan penghambaan pemimpin. Uido pemimpin menghamba. Tidak Tuhan Yesus. Bagaimana Yesus datang dari atas, roh gabe hamba, asa peluah kita, kedungan, asa meluah kita, asa sonak kita, dapotat kita, anguluan residen. Ada visinya, ada misi Yesus untuk menyelamatkan kita, menghamba Dia. Aibu itu dohon nasak, kalau tidak Tuhan ini. Jadi do. Alai ikut bayron ada songonon asa mengajari kita supaya mengajari kita manusia begini pola hidup yang benar. Unak saya itor dirita tapareak ya halak tapapudi. Tuhan Yesus sedang mengajarkan bahwa yang terpenting dalam kepemimpinan bukanlah jabatan, melainkan peranan. Peranan dona penting. Jabatan tadi, molok perananmu itu apa? Dengan pola pikir seperti ini, tidak ada kontradiksi antara jabatan dengan sebagai pemimpin dengan peranan sebagai pelayan. Ya. Pemimpin dengan peranan sebagai pelayan. Jabatan adalah sarana pelayanan. Ya. Jabatan adalah sarana pelayanan. Semakin tinggi jabatan, semakin tinggi efektivitas pelayanan. Harusnya seperti itu. Lam tibo jabatanna
semakin tinggi efektivitas pelayanannya. Kenapa? Semakin membumi dia, akan semakin menghamba. Seharusnya seperti itu. Apa yang terjadi daun? Semakin tinggi, semakin jauh. Lam dau ma kabali. Dapat 2 hon. Kadongan ima didok meneladani kepemimpinan Yesus. Nah didok dak dia ayat 45 dak kaning. Dalam pandangan dunia konsep yang diajarkan yaitu mungkin terlihat tidak masuk akal. Dan masuk akal. Prinsip tersebut bertabrakan dengan natur manusia yang berdosa. Prinsip tidak selaras dengan budaya. Waduh carana neng belgahita alai melayani. Waduh carana neng terkemuka tapi menjadi hamba bagi yang lain. Sifata hamba, bagaimana hamba ayau hamba Tuhan doawinna. Dan hamba di jemaatin nak. Hamba jemaat juga. Memang kalau memang kita pimpin jemaat, kita hamba daripada jemaat. Itu harus tegas. Kita pemimpin jemaat, kita harus jadi hamba jemaat. Karena Tuhan juga memberikan panggilan kepada kita untuk jadi pemimpin. Jadilah pemimpin yang menghamba. Adalah mustahil untuk mendapatkan seorang pemimpin yang menghamba. Mustahil tidak. Tuan hamba atau pimpinan bawahan dipandang sebagai 2 kutub yang berlawanan. Setiap orang hanya bisa memilih salah satu dan membuang yang lain. Alai taidama ahado contoh di bait Yesus. Dunia membutuhkan contoh nyata, bukti teori, tetapi pemimpin yang membumi kali ini benar-benar membumi. Karena asalnya memang bukan dari bumi. Kristus datang dari surga ke bumi. Yang mulia datang melayani yang hina. Bukan dilayani, melainkan untuk melayani. Saudara, jika hanya pasal 45 yang terakhir yang kita baca berhenti di situ saja, kita hanya mendapatkan sebuah teladan nyata. Masalahnya, tidak ada satupun di antara kita yang mampu melakukannya. Ingat, persoalan terbesar kita adalah dosa. Mengetahui apa yang harus dilakukan tidak selalu berarti mampu melakukan apa yang diketahui. Puji Tuhan. Dalam Kristus kita diberi teladan nyata kuasa. Dia datang bukan hanya untuk menyediakan contoh bagi kita. Dia datang untuk menyelesaikan dosa. Dia memberikan nyawanya kepada kita. Sebagai contoh tuh kita. Yang contoh tapi bukti nyata dia juga benar-benar berkorban. Anggohita paling mengatakan hati sebagai hamba tapi tidak mau berkorban. Ola rohat tadong hamba. Alai yang gomatera tong dodang siap dupe hita. Alai osmaro hatta nak pisutolap kita. Yesus tetap menolong kita melalui misi Yesus yang datang ke dunia telah menyelamatkan kita dari segala dosa. Kita gabe boy, kita gabe pelayan di tengah-tengah masyarakat. Di hita pedamang dainang situasi na masa di hita nuaing pandemi COVID, minggu pe hita adong di jabu, adong di gereja, balga pergumulan di hita. Tapasaha matutuhani saluhna. Lokma hatta namadongani hita. Natotong mengurupi kita, menguluh kita. Ya, asa Tuhan menguluh kita. Kita pasrahkan hidup kita hanya kepada Tuhan. Jangan kepada makanan, jangan kepada minuman, bukan kepada jabatan dan segala macam. Kita serahkan hidup kita. Biarlah Tuhan yang memimpin kita. Amin. Pasu-pasu hatami.
bata ama nabi na marhabang so di bano gijang oleh ate Tuhan dia si holong nirham di hami nunga sahat atam Tuhan ganup hami bersada-sada saya si roham saya pasu-pasu may Tuhan bay may le Tuhan gabi harurat marperbuy di bagas ang gulo nami ale Tuhan takas si botoho di tonga-tonga ni gulo nami pe gudang duak ka parsuryon nami ale Tuhan parukilon nabi di tengah-tengah kehidupan namin terlumobi ditikkan oleh Tuhan di masa-masa pandemi corona. Gudang doa ke pergumulan dia ke perekonomian Tuhan, dia ke kesehatan. Songoni nang akka di kehidupan sosial nami. Ale Tuhan mangido mahami itu ada pama setengah campur tangan di dalam menangani persoalan na terjadi di hami ale Tuhan. Tak kasih betul tong saat ditikyon berupaya do pihak para ahli pemerintah lau mengalui vaksin asa dapat asa boy ale Tuhan boy pakyon nami asa boy margugu pamatang nami menghadapi virus nanang tonggop tuhami ale Tuhan tong do pe pangiduan nami dia karuas ni huriam dijabu nang di gereja ale Tuhan itu tong mahorap dohot kami saya itu tong mahobanguluhok kami mangalehon akan narikot dinggolu nami ale Tuhan siroham Tuhan akasih botoho tagamu ditikyon adong na marsahid adong na dibagasan parukilon ito tong maho na mga leon na keluar na mga leon hahipason mga leon tong akapasu-pasu narikot di panagulon na sida ito tong hami dibagas na hipason tong dibagasan na siroha akup ni Tuhan sesa madusa nak pangalusyon nami marhite-hite Jesus Kristus pasat kami tanyang pangiduan nami turupan Amin. Kepada deta dan nomor 732 pasu-pasu kami on Tuhan. Pasu kami ya Tuhan, sayu sehonda memi, saya pehon tangan di Tuhan, lehon tua kotomi, ipoti biol, baik mau Tuhan. Jom hati gora bargogoi mau rapon huriang patu pahon na dengga pasu hami o Tuhan sayu sehonda saya pehon tangan di Tuhan lehon tua kokomi Salam abang tenang ang kita pengaripot kami kema titing di Huriata Minggu tanggal 1 Oktober 2020 nama ngudon hitanon tangiang pangondianon Rohanaima Haradion Amang Pendeta Rasota Pendeta Toljun Bantobing STH Naparjolo Kebaktian Minggu tanggal 10 Oktober 2020 Kebaktian Bahasa Indonesia Masuk dari tasong nasomal di Huriaon tasong nido akadongata na tinggal di bagas nabi kata buit abotoi nama juga karena kurang pas ada danak kita karena pas karena poso-poso rumah kita di gereja Evangelium san Job 42 ayat itu saat roli itu Epistel Yohanes 2 ayat sada saat roli 2 tema
pauli-ulihon adat dohot asumalan. Napaduahon, pertangyangan patu kota do dari Kamis tanggal 5 Oktober dibagas ni Ganub Hitaruas masuk pukul 20 WIB manang pukul 2 Porngin. Napatuluhon, Hamalateon. Kala jalur Hamalateon sian keluarganya abang calon sintua Chan Daniel ST inang Poru Marpaung kurangna Rp250.000 Buria maka Hamalateon saluhut dengan bahasa dot pas paling susu itu hatta dinasida sian nasailaon sahat ro usadarion apa paton marbagas iting parjolo nang marbagas ma yanakon ni Huriata Rudi Daniel Christian Sihombing tubuh di Medan tanggal 10 Oktober tahun 1920 sia anak niamata sintua Sihombing nahinan inang sintua Boru Sitorus nahinan alamat di Jalan Ternate 2 nomor 125 Hilpetia Medan tuas ni Huriata hakai jemaat Petisa Resort Medan Sada Tohot Orwana Sandra Christian Boru Tapubolon tubuh di Seirampah 26 Juli 1920 sia Koruni Amata A Tampubolon Inang SN Boru Situmorang nahinan G Boru Sihombing alamat Perbaungan tuas ni Huria GKP Jemaat Perbaungan Resort Serdang Sada Pagarjati Pertupolon di Patupa Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 di GKPI Jemaat Perbaungan Resort Serdang Sada Pagarjati Pamas-masuon Patupauta Jumat 23 Oktober 2020 Inganan di GKPI Medan Kota Jalan Sriwijaya Medan masuk pukul sia WIB Lapar Pudi katangnya koma topik-topik doa nadong di tertib acara tak songon nasomal las tawa ma akka natuata nang di bagasan Gajang Nyumur nang moru guguna kala sipata alia mohop nasong nido inang nyonya majuntak perusahaan Opus Sofia kurang hipas dono yang pamatang nasida katanya aku ma inangi doh tak kadongan na nang ngagudangi taingot nang nyonya tahayan baru na pitupulu nyonya panggabian baru tabarat nyonya Manalu baru Sihombing nyonya Gultom baru Sirait nyonya Napitupulu baru Siahaan nyonya Torus baru Napitupulu lima akka nama tua Huriata akaina tong mata tangyak soni ma saha ni Pasada marohata martang yang mahita Pupuji hami magwar muali Tuhan isude dengan basam anilehon mutu hami di ari nabadiaon kui hami marparsaoran dohot di huriam suak songoni ruas di huriam di bagas nasidabi Tuhan jaloma pujian nami bain sangap di warmi jala hati dakonon nami ma di ngulu nami alani pasu-pasum dohu jalo hami nasa minggon kui hami hipas jala marulupuluk memuji pasangap goarmu di huriam marhite ede pujian nami pasu-pasu mangulu nami naktuari nanengko asima roham Tuhan posdo rohanami merhite khatam nabadiai napinatol hasni nakosom gabe ojahat di ngulu di hapor siaw nami ma
Satu Tuhan miali Tuhan boy manguluhon ngulu nami dohok nadong dihami merhite hasirepon ni roha. Tungjok-jok do tutu portibion nali Tuhan mengalului hasangapon, mengalului hamuliaon, merhite-hite aka hasangapon portibi. Alay dang gabeolo pangului dohok parhubas. Nang ditonga-tonga ni keluarga, jojok doi tarida li Tuhan. Ditonga-tonga ni huriam, lumobi nang ditonga-tonga ni masyarakat. Kupangidohami Tuho, secara khusus turuas ni huriam, pai baru maroha doho pikiran ni ama dohot ina. Ditonga-tonga ni keluarga, asaolo manguluhon nadong di bana, songon ama dohot inai, merhite-hite pakobasion, gabe pelayan jala panggului. Songok koali Tuhan Yesus Kristus rotu portibion, ditinggal hokodo hasangapon hamuliaomu di surgui, gabe dos dohok jolma jala panggului, manaon na porsut. Sahat Tuhan matian, gabe dapot tami mahanguluan na saliling dilingna. Gabe panubusion nasian hoima ujahan ningulu nami ali Tuhan. Paema hasirepon ni roha diganup pamibi. Asa margugu hami lau mangului ho. Mangului saluhut na dongan nami. Mangului saluhut aka na humaliak kami. Asa tutuhami gabe parhubas. Isi matarida hasangapon nami ali Tuhan dohot tamuliaon nami jala tarida mahaluaon nasiang ho. Pasu-pasu manaposo mali Tuhan na makatidakon hasitongan ni hatam leon mahi pason jala leho pos ni roh asa toktong marhaposan maktuho. Tuhan asimaroham dihami apehom matangamu tusudi ruas ni huriam pangasahonon nami dua li Tuhan saluhut huasom ipajongjoko hati goran merhiti gugum asau hati dako kami di ngulu nami mengadupi hamaolon na huadupi hamion merhiti-hiti parsahiton na sejot-jot ro atahuton alani pandemi COVID-19 satu sadario nali Tuhan alani hagugum mudo banna talup hami marsaor doto atong pangasahonon nami mahuasom danga dong nabuni dia dopamu patardoi saluhuna danga dong gugu na di portibion nahot saliling-liling na soholan gugu na siyang ho alani marhiti hagugum wali Tuhan Yonom mo matuhami pos ni roha mengadupi saluhut akasiadopan nami ingulu nami atau ngali Tuhan marhiti martangiang mahami tuho mangido asa pasu-pasu musudi ruas ni huriam lehonomu hahi pason lehonomu las ni roha ina mengadupi manangaha pinamasa tangyakonon nami masaluhut natoras nami tuho akan naung matua na sumargugo bidi pardagingon alani kajang ni umur alay parguguamo ma di partordion pasahat tordiri na tuho asimaroha mali Tuhan molotuk subuy binasidarap dohot kami marsaur di huriam alam mangihuton protokol kesehatan na subuy marsaur na marumur no pulu tugijang nang dohot akada dana di huriamon alay marsaur manasida di bagas nasida be marulu-pulu mamuji ku armu pasu-pasuomu mali Tuhan gulu nasida sianari tu ari papos marohanami akapoparan nasaluhut sasabam rohanami bilau patureho nakanatoras nami naung matua waksongoni sudi ruas ni huriamon Tuhan
Iho mahasangapon naksaliling-liling na. Dalalehonomo matuhami gugu dohot tahipason. Laho magkubasi di saluhut panggulmiton ni ngulunami. Secara khusus mertangiak kami Tuhan Tuhan mangido pangurupio nasa pasu-pasomo anak nami Rudi si Hombing dohot Sandra Christian boru tapu bolon inanaing majalo pasu-pasu pardongan saripeon di tanggal 23 Oktoberon. Tuhan sudi akan dipersiapkan nasida omali Tuhan natoktong mamasu-masu asa sikop tak kurang manangah jala hasabamon ni roha adong di nasida li Tuhan manangahape na pinikiran ni roha nasida patulusomo ma jala sudir was ni huriaboy marulupolo prapdot nasida di sipatu paon nasida ipamasu-masuon tuarina naing roh Tuhan udang dosi pangidon nami tuho radido di jolom tumobiak karuas di huriam di nama ulang tahun na saminggon baik ulang tahun kelahiran na sida waksongoni nang ulang tahun pardongan saripeon di keluarga saya tapehom matangamu na badiai mamasu-masu na sida parguguamu man saluhut panggulmiton ni ulu na sida Tuhan apos dorohanami minggu-minggu naro marhiti hasit tongan ni hatam ajong-jongom mah hati goran di ngulu nami asam marhiti patu paon nami saluhu takaulau nadinggan dalam marhiti pos marohanami calon nami mapasu-pasu nasian ho sesa saluhut dosa pangalosyon nami ali Tuhan nahututun hami doh nasuhututun hami pe mararupon dongan nami Lumobi maradupon ho marhiti kapakataiyon doho pangalahon nami nak perdalan ni ulu nami pe asa talupami Tuhan majalo pasu-pasu na hinirim ni rohanami sian ho atong jalo matangi yang pamujion nami dohot pangidon nami jalapos dorohanami radido salu na dijolob lehonomu mai Tuhami marguru tulomo ni roham bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan maparlinggo mami maporus nasa biarmi Tuhan maparlinggo mami ay Jesus no mata no batoani di tanon di ngolumon ay Jesus no mata no batoani lelengari narur haba-habai Tuhan maparlinggo
Tuhan di bata ama nami na di banua kincang. Odo hadorwan di pasu-pasu dohot si lehon-lehon. Rodiak kadingkan basa na mauliutus. Moliate mahusum bahon hami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat hami matuho diri nami naksian na nilehon mi tu hami. Say jalo may gabi pilihan na husus di hadapanmu. Asi maroham. Say pasu-pasu mapilihan na upasahat hami tuho. Asa uparhasyak kami ilahu pati bulhon harajaonmu. Itong-atongan ni huriam dohot di pertibion. Uhai marohan nami. Parhite-hite todim na badiyai. Asalam patar huida jala huboto hami. Godang ni silehon-lehonmu di hami. Seajari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Uhud pasahaton pilihan nami. Dalan laho pasangapon ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidol tangyang atau patah. Ale ama nami na di bano ginjang. Tay pinarbadia magwarno. Tay Roma harajaonmu. Tay saud malomon ni roham di banu atau ngaon sungon na di bano ginjang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Desa madosa nami sungon panesa nami. Idosa idongan na mardosa tu hami. Unang habito gihon tu bangunjunan. Palua mahabis yan pangago. Ay horo na po na harajaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon saling diling na. Amin. Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Isodakon Tuhan debata mabohina tu hita. Jala saya si marohana mida hita. Didopakon Tuhan debata mabohina tu hita. Jala di pasaur madamena tu todita. Amin. Oh.